beidir go cuivan le chuideasta éisteoirí cúpla blina hen bhí ol Feachtas an der banam make poverty history tá Feachtas if sais cosa leis an olbhachtas sin gohfuil níos múna céad agriocht tréis teach le chéile agriochtaí ar nós Oxfam an seo agus sa bhreatain agus carnachtaí eile tréis teach le chéile chun Feachtas mór dhéanamh agus an príomhtéimetá ag an bhachtas seo nó i géirí ord an phobal a harann an slí gohfuil a chochan Béal a nithe sa dain ach níl gach ach tá daoine tá ocrach tá statistic an thuspáin gohfuil duine as gach ochtar ocrach gach ihe maiall nach na siad náteacht ar bia agus i dain an bhfuil annach chuid bia a nithe níl se sin bhearhailte. So tá ceire mór rud atá Feachtas seo géirí bantamach sé sin ligint de fermóí bocht de fannacht ar an talbhatá acu agus cúna chuirt do baria os de riine in anad baria os le úsáid mar brosla garna dorna rud nó bruach ar rialtas agus ar cochtaí móra an go meisiid níos onric agus oscailte maidir leis na rudaí a gur an bachanna idir riine agus bia an tríú mór rud tá muid géirí bantamach ná tá muid géirí gombeich níos smú cúnamh a thuirt chuig tíortha anas nach méid páistí ag fóháist an ocras agus tá muid géirí carúla me an takeíocht an le carúla gach clánbocht bí aimsú bí ás anas nach méid an mór ocras atá le feiscin stanis ag toirliú agus an carú rud ná bruachar a cholachtaí maidir le cáin agus I bheith cínte go bhfuil cholachtaí ag gíic cáin atá fearráilte agus tá annach chuid daoine ar fud ní bháin an bhreatanach in éireann freisin ag teach le chéile sa bhachtas seo chun bruachar ar polytóirí níos smú dhéanamh chun dulan lech leis na feibanna olmhóra atá le feicáil tíortha mar hampla tíir san Afric áit bhfuil daoine ocrach agus níl siad an bí ás agus tá mór Feachtas arsúil an ná Feirste ar an cúigiláide ag den ní metheh agus bis sin mar buch pointe den Feachtas an seo an éireann. Is Feachtas an mhórí seo tá Oxfam Ireland gan áras Oxfam mar chuid na hagratí ag bach apart sa Feachtas. An bhfuil éon agratí eile in éireann ag lech apart? Well tá an chuid tá fan gohfuil le hedí trocra buinteach leis an Feachtas Christian Aid agratí nó sin so tá an chuid daoine teach le chéile agus tá muid go léir gobar mar agriocht do bháin sa Feachtas seo so tá sé ag deas a bheith gobar le chéile tá fan gohfuil an grúpa dóchas sin grúpa na bhfuil gach cathairnacht atá ag play le cuasaí ferbethe umbrella groups stoch an focail America tá siad san ag tuairt takeíocht freisin maidir le coordinú ar an Feachtas. Agus tá GA ag teacht an bhí siún is óáil starlí seo na réir an bhfuil níos má sunraí got nó álas a got faoin an óáid seo agus iad ag teacht an GA. Yeah, but tá an G8 ag glacab ar toirliú a bhermana an garda ana skillan ar an séúlaide agus an seatalóide ag den ní metheh so bei daoine ar Vladimir Putin agus Barack Obama agus David Cameron a teach le chéile chun mór rudí chun mór phlé dhéanamh ar annach chuid rudaíach ceandas na tapaí a mih a phlé acu ná cáin agus tá cáin mar chuid mór den Feachtas if. So is gur sean starú lei seo dún féin in éireann agus a dúsgurt éireann brú a chur ar polytóirí seo an chéadú riomh ra an G8 ar Ilan na Héireann agus ní bheith an sean seo a gine ríis chun socha ord an agus an chuid pebliacht áil ar na mór rudí bhfuil muid gurí bantamach sa Feachtas seo. Tá príomhhar na Britannia David Cameron i cór anna béim ar Cáin ach bhfuil? Tá. Agus socha go bhfuil an scéil seo go mór san nuacht faoi láthair tá annach chuid ord ó hairint ar na cleachtais Cáin atá ag
ag colachtaí móra agus freisin an slín bhfuil daine atá an sever an an éilú a chun íoc tríd socha bailí costa agsúla airgadis ag chur airgad a gúntais tíorháin agus nach mééis siad a gíic chun ina ddír féin. So tá sé go hintach go bhfuil gahar de seach le chéile ag an pointe seo ag an am staril seo agus tásúla goin gnéanaí na polytóirtá ag an G8 gnéanaí si dulch an cín ó híh dearachar leis na bailí sudlúpa tá daoine ná agad a bhuga ó tíorháin go tíor eile táid a géirí go meach níos smú ólas ó roinnt idir na tíortha madra le cé leis na sumna mór agad agus uns go méid chun feráilte an go méid gatainna gíic an chun tá feráilte agus in andamh mar tá muid go léir gnádaoine nachfuil na milliún nó na billiún na chuntas bank a gine gíic chuna chus chun gach lá, so tá muid na géirí order haintre an slí go bhfuil colachtaí mór agus daoine tá an sever agus nachfuil siad a gíic pingin rua orintanta ar na brabús méaltach mór tá déint acu. Ok, an bhfuil tú ag súil go bhéh an daine ag dul chuig an ócád an bhí se hiún? Ó dearan go mbeidh bé na méaltean sin agus tá bé mór ócáid sna Gorgeaní Botanic ar an cúgaláéig idir hain agus a chuig a chlog bé chomáile le stáitse mór agus ceol bé astóí bé íana an speisialta an bé gníomhíochtaí agsúla an le haid daoine anas go méid ná na chatrat féin a cheola chuig na polytóirí bé dearing mé atmosfér iontaán agus a measc na daoine atá taréis rá go méid siad an leheadí an Ulster Orchestra tá Belfast Community Gospel Choir Astor der banam Richard Dormer ó Games of Thrones nach Pictiúr íon a speisialta eile amnach amóra a bheits teachtamach níos gurad an am sin. Thula méid go bhfuil sé Saoirse chun dul an a caafar ticéad an. Má hastíine ag daoine éagstóirí Raidió an lifa níos mó álas an amach fiú seo bhfuil bailach ar féidir le é sin? Tá mas mála ticéad á tríd Oxfam is féidir le dul GRC Vitrolína Oxfamireland.org tá ólas an sin bhí chuna na ticéadaí á na mas mála is féidir dul ar si Vitrolína an Feachtas é féin so sé sin enoughfoodif.org agus tána sunraíonn sin maidir le chunas de hicéid á agus mar deirtú tá siad Sorcha Nic ach tá sé tábhaach go gur tú de áit an áirthe rih raibh.